Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, zoo siab tau tuaj ntsib nej nyob rau hnub no twb yog hnub tim 29 lub 6 hli xyoo 2022. Lub sij hawm no yuav los tham me ntsis txog rau ntawm ib tug niam tsev uas nws nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj tau deev hluas nraug. Tom qab ntawd nws tus txiv thiab cov kwv tij lawv tuaj mus ntes tau ces lawv kuj coj tus niam tsev no los nug hais tias nyob li ntawm nws tus hluas nraug thiab nkawd tau sib deev pes tsawg zaus dhau los lawm. Ua ntej no kuv yuav los tso qhov video me me rau peb sawv daws tau saib ua ke. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Ua tsuas tes. Ua ib zaug, ib zaug tsuas tes. Ua ib teg na. Ua qhov twg? Ua thaj twg li? Mas ua thaj twg? Ua neej nyob ces luag tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias nyob li poj niam muaj peb hom los muaj tseeb tiag tiag li ntawd. Saib mas tus niam tsev ntawm no kuj tsis ntxim hais tias nws yuav txawj mus ua tej yam txhaum kev txhaum cai uas yog xws li mus deev hluas nraug. Tab sis lub sij hawm tam sim no peb sawv daws twb los hnov nws cov lus uas nws tau los mus teb rau cov kwv tij lawv sawv daws lawm. Ces yeej ntseeg tau hais tias poj niam yeej muaj tus phem tus zoo tiag tiag li. Muaj ib txhia poj niam ces lawv yeej nyiam nyiam tu lawv tus kheej ua zoo nkauj uas yog nws nyiam los rau ntawm nws tus txij tus nkawm xwb. Tab sis txiv neej lawv tsis paub ces lawv xav hais tias cov poj niam uas tu tu nws tus kheej thiab nyiam ua zoo nkauj ntawd ces yog cov uas nws dhau ntawm nws tus txiv mus ces nws yeej mus tham lwm leej lwm tus sab nraud. Qhov no yeej tsis muaj tseeb li ntawd. Thiab nyob li ntawm cov txiv neej ces lawv kuj xav hais tias poj niam txoj kev mus ua hauj lwm los yog mus ua dag ua zog, ces dhau ntawm tus txiv mus lawm pheej mus deev hluas nraug los yog mus ua dog ua dig kom lub neej puas xwb. Lub sij hawm tam sim no nej sawv daws kuj pom tau los yog paub tau hais tias tus niam tsev no nws yog ib tug neeg nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab kuj xws li nws yog ib tug tib neeg tsis xav tu tus kheej. Qhov tseeb tiag nws kuj ho tseem muaj hluas nraug thiab. Tos muaj ib txhia lawv pheej hais tias nyob li ntawm poj niam tus uas yuav txim txiaj ces nws txawm yuav ncaim nws tus txij tus nkawm mus deb deb uas yog xws li mus ua dag ua zog thiab nws nyiam tu nws tus kheej nyiam ua zoo nkauj los nws tsis nyiam tham hluas nraug ces nws twb txim txiaj thiab nws yeej hlub nws tus txij tus nkawm tiag tiag. Ho tus uas tsis txim txiaj nws txawm yuav nyob rau hauv vaj hauv tsev tsis tu tus kheej los nws muaj ib nplooj siab xav mus ua dog ua dig uas yog xws li xav mus deev hluas los yeej muaj tseeb tiag. Lub sij hawm tam sim no peb yeej pom tau hais tias nyob li tus niam tsev ntawm no nws kuj yog ib tug tib neeg tsis nyiam tu tus kheej, tab sis ua cas txog thaum kawg nws tus txiv ho ntes tau nws tham hluas nraug thiab. Ua neej nyob cov laus yeej hais tias yuav tsum tau caiv txoj kev txoj cai uas yog xws li caiv los ntawm koj cev tsoos tsho, tsis hais txiv neej poj niam yeej tib yam nkaus li ntawd. Yog hais tias koj yog ib tug ntxhais tsis tau muaj lub neej thiab koj yog ib tug tub hluas tsis tau muaj poj niam, yog thaum koj hnav koj cev khaub ncaws los yog cev tsoos tsho mus ua liaj ua teb, nws ho txawj mus daig pob xyoob pob ntoo mus nruag rau tom tej teb lawm los koj tsis txhob muab hnav es koj yuav muab ib rab koob coj los mus xaws dua. Koj yuav tos los txog rau hauv vaj hauv tsev koj mam li muab hle, es koj mam muab koob coj los mus xaws dua thiaj li tsis txhaum txoj kev txoj cai. Ho yog hais tias koj ho muab nws hnav nyob rau tom teb es koj cia li muab ib rab koob coj los mus xaws dua ces tom qab yog poj niam ces nws mus yuav txiv mus ua nws lub neej, nws yuav muaj ib qho kev txhaum uas yog xws li yuav mus deev hluas nraug tus txiv yuav ntes tau. Ho nyob li ntawm txiv neej ces nws mus ua nws lub neej uas yog xws li mus yuav poj niam los nws yuav muaj ib qho kev txhaum mus deev luag tej poj niam es yuav raug luag ntes thiab. Tsis li ntawd los nws yuav mus ua tub sab tub nyiag yuav raug luag tej ntes coj los mus tsim txom. Yog li ntawd peb thiaj li sawv daws yuav tsum tau caiv txoj kev txoj cai uas yog xws li los ntawm peb cov laus lawv ib txwm tau hais tseg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tsuas muaj lus ntsib nej li no xwb, nyob zoo nej sawv daws.